Чӳк уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче ҫул-йӗр ҫинчи аварисенче вилнисене асӑнмалли пӗтӗм тӗнчери кун. Ҫак хурлӑхлӑ пулӑма халалласа республикӑра эрне тӑршшӗпех Чӗрӗ юлӑр акци иртет. Ун вӑхӑтӗнче пулакан ӗҫсем тата ҫул ҫинчи лару-тӑру пирки пресс-конференцире уҫӑмлатрӗҫ. Пресс-конференцине республикӑри патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗнчи сывлӑх сыхлавӗн вӗренӳ министерствинчи ытти тытӑмри специалистсем тата Савватий митрополит хутшӑнчӗҫ. Иртнӗ 5 ҫулта Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче ултҫӗр икӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсенчен ҫирӗмӗшӗ 16 ҫула ҫитмен ачасем. Акцин тӗп тӗллевӗ ҫак хӑрушӑ цифрӑсене чакарасси, аварисен шутне сахаллатасси. Ҫакӑ ҫуран е автомашинӑпа ҫӳрекен кашни ҫынран килет. Чи кирли правилӑсене пӑхӑнмалла тата пӗр-пӗрин патне тимлӗрех пулмалла. Паянхи куна пӑхсассӑн пирӗн ҫул ҫинче икӗсем питӗ нумайланса карӗҫ ӗнтӗ. 112 ҫын ҫул ҫинче вилнисемпе тата вӗсене пӑхсассӑн ултӑ ача, пӗчӗк ачасем, ача-пӑчасем вилнисем пур. Айӑпӗсем яланах ӗнтӗ ҫак водительсен хӑйӗн родителӗсемпе пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫак мероприятисене мӗншӗн тесен ирттеретпӗр. Кашни ҫӳнчен ҫул тухакан хӑйӗн ҫемйипе тата хӑйӗн пӗчӗк ачасене турттарнӑ машинӑсемпе эпир яланах ырӑ сунса кӗтесшӗн ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ҫул ҫинче инкек вӑл внезапно пулать. Паянхи пӑхсассӑн октябрь уйӑхӗнче 20 ҫын яхӑн вилнисем питӗ нумай ҫул ҫинче. Кӑҫалхи 10 уйӑхра республикӑра 739 авари шута илнӗ. Вӗсенче 103 ҫын вилнӗ, вӑл шутра ултӑ ача. Пине яхӑн ҫын суранланнӑ. Юпа уйӑхӗнче ҫеҫ ҫулсем ҫинче 20 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Урамра хура кӗркунне хуҫаланнӑ май хӑвӑрт тӗттӗмленет, йӗпе юрпа ҫумӑр та час-часах ҫӑвать. Автомобилистсен ку вӑхӑтра уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла, хӑвӑртлӑха чакармалла, ҫуран ҫӳрекенсен тӗттӗмре лайӑх курӑнас тесен ҫутатакан паллӑсем ҫакмалла. Ачасен сывлӑхӗшӗн, вӗсен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн вара чи малтан ашшӗ-амӑшӗ, аслисем яваплӑ. Манӑн те чи малтан ашшӗ-амӑшӗ патне, аслӑ ҫынсем патне сӑмах калас килет, мӗншӗн тесен пӗтӗм статистикӑна пӑхса тухсан эпир мӗн куратпӑр-ха? Кашнийӗнчех ачасен ҫумӗнче пулнӑ аслисем. Ҫул урлӑ чупса каҫнине курнӑ ачана чарман. Ҫав вӑхӑтрах ҫул умӗнче выляса ларакан ачана та курнӑ вӗсем. Хӑш чухне аслисем хӑйсем ачисене пӗрле илсе каҫнӑ ҫул урлӑ правилӑсене пӑхӑнмасӑр. Ҫакӑн пекки питӗ нумай. Ҫав вӑхӑтрах водительсем те вӗсем аслӑ ҫынсем. Вӗсен те ачисем пур, вӗсен те мӑнукӗсем пур. Вара вӗсем ҫул урлӑ каҫакан ачана курманни тата ӑна тӗрлӗ сиен курни вӑл вӗсенчен килет. Ҫавӑнпа та ман ашшӗ-амӑшне мӗн калас килет? Ачасемпе мӗн пӗчӗкрен ҫак правилӑсем ҫинчен калаҫмалла, асӑрхаттармалла. Кӑҫал ҫавӑн пекех мотоциклсемпе, мопедсемпе ҫыхӑннӑ аварисен шучӗ ӳснӗ, вӗсенче 10 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ку инкексен ытларах пайӗ ҫул ҫитмен водитель прави ҫук ҫамрӑксемпе ҫыхӑннӑ. Эпир кӑҫал ҫулла питӗ нумай случайсем куртӑмӑр. Ашшӗ-амӑшӗсем ачисене мотоцикл илсе параҫҫӗ, мопед илсе параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем хӑш чухне пӗлмест те ҫак мотоциклсемпе, мопедсемпе ҫӳреме вӗсен водительское удостоверени кирлӗ. Пиллӗкпе вӗреннӗшӗн, лайӑх ӗҫ тунӑшӑн илсе параҫ. Хӑш чухне яла кайсассӑн ачисем вӗсене ҫав мотоциклсемпе ҫӳреме чармаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир кӑҫал ҫулла куртӑмӑр ҫакӑн пек ачасем сиен илнине те хӑйсем кӑна мар ҫумӗнче ларса пыраканӗ аманни те пулнӑ ун пекки. Эрне тӑршшӗпех республикӑри патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗнче тата ытти тытӑмра ӗҫлекенсем пӗрлехи акцисем, пултарулӑх лапамӗсем, калаҫусем йӗркелӗҫ, памяткӑсем валеҫӗҫ тата ытти те. Ҫак ӗҫ-пуҫа чи малтанах шкул ачисемпе студентсене явӑҫтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Вадим Владимиров.